Ӏабдул-Мажид, тхьовра хьай къамаьл деча хана Ӏа Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, зерате вахар, цун тавассул дар аьнна хьоахадар Ӏа. ХӀанз юха кердадаккха вайна из, наха ца ховча хана, из тавассул яхар фу яхар да, цига дӀатӀаваха алар. Тавассул яхар, Дала Къуръан чу йоах: «يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة». ХӀай иман дилла нах, Даьлах кхералаш, Даьлага тӀабодаш никъ лахалаш шоашта. Из тавассул фуд аьнначул тӀехьагӀа тахан, мел Ӏаса вале а, мел дукха къинош даь вале а, Даьлага дуӀа де аьнна, Дала пурам деннад хьона, Дала дуӀай жоп далар сатувс вай, мел доккхий мара къинош деце, шийга тоба дича, шийга дуӀа дича, Даьла тоба къоабалдеш, дуӀай жоп луш ва. ХӀаьта а, дуӀа сиха жоп луш хилара шартӀаш хьоахадаьд Ӏалимнаха. Цу юкъера эггара керттера, эггара лоархӀаме болаш бола бехкам ба хьарам хӀамах саг лоравалар. Къаьстта хьарам кхачах саг лоравалар. Ший шин кулгаца хьанал хьабаьккха болаш бола кхача из буаш хуле, дуӀай жоп далара гарга хургва из. Нагахьа санна хьарам кхача из буаш вале, дуӀа жоп ца далара гарга да цун. ХӀана аьлча хьадис да пайхамара, Даьла салам хилда цунна, вай яхача передаче белгалдаьккхадар из, цхьа къонах хьоахавир пайхамара, Даьла салам хилда цунна, Ӏарафате вена, Даьлага хьесталуш дуӀа деш. Цига пайхамара аьннад, Даьла салам хилда цунна: «فمطعمه حرام وملبسه حرام ومشربه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب له». Даар хьарам хилча, дувхар хьарам хилча, малар хьарам хилча, тӀадувхаш дар хьарам хилча, хьарам кхачах кхеваь хилча, мишта жоп лургда цунна Дала аьнна, аьннад аьнна аьлар пайхамара, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха тахан дукха къинош даь хиларца, дукха Ӏаса вийна хиларца, Ӏаш буаш бола кхача хьарам хиларца, Даьлага дуӀа дича, Дала шийна жоп ца луш, ше витар кхераш, Дала ший тоба къоабал ца дар кхераш, саго юкъе оттаву пайхамар, Даьла салам хилда цунна, юкъе оттаву цо из: «ХӀай Веза хинна вола Даьла, е пайхамара духьа, укх пайхамара духьа гешт делахь сона», аьле оал цо, Дала ший дуӀайна жоп лургдолаш. ТӀаккха каша тӀа тӀавахача, масала: «Я РасулаллахӀ, со Даьлагара вехалахь», аьле оал цо. Из къамаьл Дала Элчанна, Даьла салам хилда цунна, дӀа а хеста, цу Элчано, Даьла салам хилда цунна, из Даьлагара вех, тӀаккха Дала цунна дуӀайна жоп далара Даьла гарга хул. Из тавассул, цу тайпара тавассул дар, Везан Даьла, е пайхамара духьа гешт делахь сона аьнна алар, е пайхамарга, Даьла салам хилда цунна, «Я РасулаллахӀ, Даьлагара вехалахь со», аьнна алар, из кхалхачул тӀехьагӀа, цунгахьа башха баьнна моттиг я, Ӏалимнах башха баьнна моттиг я, хӀаьта тхьовра денз царна хьабоагӀаш бола диъ мазхӀабех болаш бола Ӏалимнаха, къаьстта ворхӀлагӀа, бархӀлагӀа долча бӀаьшера чу хьакхаччалца болча Ӏалимнаха юкъе цу хаттаргахьа башхо ца хиллал, цар барт кхеттал иззал чӀоагӀа мегаш долаш, жайнашка Ӏохьоахадаь долаш, хьаденад из, хӀанз тӀехьарча замангахь цу тавассулах гӀерт аьнна нах болабеннаб, хӀаьта а, уж гӀерташ бале а, цар тӀатовжа моттиг ма йий, цар цхьацца далилаш да хьакхувлаш, вай тахан из тавассул мегаш да яхачарех а да, из тавассул деза да яхачарех а да, из мустахьаб да яхачарех а да, из мегаргда, из хоза болх ба аьннараш боккхий Ӏалимнах ба. Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, хьайна дале Ӏа юкъе оттаваь, Даьла Элчанга Ӏа хьай вехийтар, е хӀай Веза хинна вола Даьла, укх Элчан духьа гешт делахь сона, е укх Элчан духьа са дуӀайна жоп далахь аьнна алар да из тавассул яхар. Лоацца аьлча.